Kalaallit Nunaanni innuttaasut 2030-mi nunarsuarmi timiminnik aalatitsinerpaasapput. Tassa Timersoqatigiit Kattuffiat periusissamik nutaami suliaminni taama oqariartuuteqarput. Illuatungaanillu timersoqatigiiffinniit oqariartuutigineqarpoq nunatsinni timersoqatigiiffinni ilaasortat ikiliartortut. Taamaammat Timersoqatigiiffiit Kattuffiata takorluugaa anguneqarsinnaava? Tamanna maani oqallisigissavarput. Tikilluaritsilu. Tassa maani peqataapput Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffianniit Jonas Jensen, Kalaallit Arsaattartut Kattuffianniit John Thorsen, oqarasuaatikkullu Sisimiuniit peqataavoq Elias Ole inuusuttoq. Tamassi tikilluaritsi. Qujanaq. Qujanaq. Jonas Jensen, siulliit aperissavakkit, tassa illiavit Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiiffiit Kattuffianneersoq. Una anguniagarsi 2030-mi nunarsuarmi timiminnik aalatitsinerpaasasugut. Tamanna qanoq anguniarpisiuk? Tassa angunissaanut suliniutinut assigiinngitsunut ukiut siuliiniilli aallartinnikuuvugut ilaatigut misissuititsinikkut, taavalu misissuinerup inernerisaanni siunnerfiusinnaasunik tikkuaasinnaasunik tikkuaqarnikuuvugut, taavalu aamma ukua ulluinnarni timersornermi mattuumasunni soqutigisaqatigiiffiit assigiinngitsut oqaloqatigineratigut, suleqatigineratigut siunnerfilersornikuuvugut immitsinnut soorlu ataqatigiissumik nuna tamakkerlugu timersornermut politikkeqalernikkut, taavalu aamma timersornerup iluani sinaakkutaasartut soorlu timersortarfiit, kommunit attuumasut naalakkersuisoqarfiit aningaasaliisartut allallu taakkua suleqatigineratigut soorlu timersortarfimmi atueriaatsit, suunukua timersortarfiit pisariaqartinnerat, taakkua ilaatigut assigiinngitsut misissuiffigalugit imaattortarnikuuvugut, taakkulu tunuliaqutaralugu taassuma angunissaanut sakkussanik piortornikuuvugut. Uagut tassa inuit qanoq eqqorniarnissaannut periusissamik aamma ilanngussivisi? Suu, tassa periusissamik tassani ilanngussinikuuvugut, ilaatigut soorlu inuit timimmik aalatitsinernissaannut oqariartuutit assigiinngitsut, taakkua innuttaasunut tamanut angunnissaat angorusullugu aamma kommunikationskonsulentimik atorfinitsitsisussaavugut. Ilaatigut oqariartuutigisagut taakkua kikkunnut tamanut angusinnaaniarlugit taanna suliaqartussaq, soorunami aamma suliniutit allat aqqutaasinnaasut tamaasa aqqutigalugit taakku angunissaanut tassa pilersaarusiussaagut. John Thorsen, 2030 tungaanut nunarsuarmi kalaallit uagut aalanerpaasasugut. Ilimagivit, angusinnaasagipput? Uanga isumaqarpunga tikkuussineq inornarsilaarlugu taanna aamma peqqinnartuusinnaasoq. Taavalu aamma oqartarpugut ukiut 11-it periarfissaqarpoq taanna anguniarnissaanut. Saniatigut oqartoqartoq tusaanngilara tamarmik timersoqatigiiffinni ilaasortaassasut, timersortarfinni timersortassasut. Ilaatigut soorlu massakkut atugarineqarpoq suliffeqarfiit iluminni timiminnik aalatitsinerunerat ingerlatalersimagaat suliffeqarfiit. Immaqalu aamma tamakkua qanoq naatsorsorneqarneri anguneqarsinnaapput. Kisianni taama oqareerlunga una oqaatigisaqarpara, ilimanartupilussuummat timersoqatigiiffiit kattuffii taavalu aamma peqatigiiffiit iluminni. Taakkuusussaasut annertuumik aamma isumalluutigineqartut iliuuseqarnissamik. Massakkut iliuuserisariikkagut ullutit atuuttut. Takutippaa soorlu illit aamma oqarputit, peqatigiiffinni ilaasortat ikiliartorput. Tassa imaappoq iliuuserisassagut utertinniarlugit ilaasortat. Taavalu saniatigut aamma suli ilaartorniarlugit ilaasortat, taanna kattuffinni, timersoqatigiiffinni, peqatigiiffinnilu tassa taakkua nutaamik eqqarsarnikkut iliuuseqarfigisariaqartussaassavagut. Aap, tassa oqarasuaatimmi peqataasoq Sisimiuninngaanniit Elias Ole inuusuttoq, illit Qaanaat Kattuffianni siulittaasuuvutit. Takorloorsinnaavit 2030-mi nunarsuarmi timitsinnik aalatitsinerpaasinnaajumaartugut? Tassa soorunami timersoqatigiit kattuffiata taanna anguniagaa inornalaarsinnaasoq aamma taamaattussaavoq Siumumi siunnerfeqanngikkutta ukiumi ingerlarusaarsinnaagatta. Soorunami ilaatigut inornarsinnaavoq, kisianni uanga pingaarnertut isigivara taamatut pikkorissartitsinerit allallu ingerlanneqarnerini kinguneqartitsisoqartannginnera taanna malunnartumik isumaqarpunga aamma aporfiusartut ilagigaat. Pikkorissaassutigineqartut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit kinguneqartitsineq ilaatigut aamma amigaataasarami. Taanna toqqaannartumik Jonas Jensenimut ingerlarpasippoq. Aap, tassa ilumoorpoq aamma qujanartorujussuuvoq taamatut kattuffiit allallu oqariartuutigaartut suli pitsanngorsaanissamut siunnersuullutik angusaqarusullutik, tassa taakkua tusaatissuutit tamaasa tigussuugut aamma suliffitsinni ingerlateqqikkumaarpugut. Kisianni aamma eqqaamasariaqartoq uaniikkami kattuffiit nammineerlutik taakkua aningaasaliissutit pisartagaat iluminni aamma nammineq periarfissaqarmata nammineq timersuutertik qanoq siuarsarnissaanut. Uagut kattuffimminngaanniit sinaakkutissat taakkua suliarissaqqaarpugut, kattuffimmi uagut allaffeqarfimmi issiavugut kattuffiit taama nalingimmik sullissallugit. Kisianni siunnersuisarpugut aamma attavigineqartuaannarsinnaavugut taakkua arlaannik pisariaqartitsinerit aallaavigalugu aamma siunnersuisarpugut. Taamaammat siuarsaaneq tassa annerpaartaamik kattuffiup nammineq iluminiittarpoq taassumalu nammineq siunnerfinni anguniagaalu pilersaarutinut aallaavigalugit qanoq timersuutertik siuarsassanerlugu taanna nammineq aaqqissuuttarpaat. Aallartikkatta oqaatigivara nunatsinni timersoqatigiiffinni ilaasortat ikiliartortut, taamaammat uku kisitsisit eqqaalaassavakka ukiut qulit 15-illu matuma siorna timersortartutut nalunaarsorneqarsimasut 19.000-it missaanniissimapput. Massakkullu 2019-imi 10.000-it missaanniillutik. Taanna nassuiaatissartaqarpoq. Arlalinnik immaqa nassuiaatissartaqarpoq ataasiinnaanngitsumik. Ilaatigut aamma eqqoriaannartarsinnaavoq tassa ineriartorneq, avataaninngaanniit ineriartorneq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq una teknologiimut tunngatillugu. Taakkua 19.000 taasatit immaqa ukiut qulit 15 matuma siorna ilaasortaanikuupput, kisianni ineriartornerup immaqa kingunerisinnaasaanik taavalu inuit timersornermut allaanerusumut saakkiartornerup una soorlu fitnessinik, crossfitsinut assigiinngitsunik inuttut nammineq timersoriaaseq taanna motion idræt aamma taasartagarput. Taanna sukkasoorujussuarmik sioriartornikuuvoq, taamaalilluni aaqqissuussaanngitsumik timersornermik ingerlatsisut aamma inuit amerlanikuullutik. Immaqa taanna ilaatigut peqqutaaqataasinnaavoq taama ikiliartorneranut, immaqaluunniit aamma ullumikkut timersornermi aaqqissuusseriaaserput taanna kulturi soorlu uunga taanna aamma aallartikkami eqqaasaa ingerlariaaserput taamaattuaannassanersoq aamma apeqqutaasinnaavoq, immaqa imaassinnaavoq aamma inuit allatut aaqqissuussaanerusumik ingerlarusuttumik timersorusuttut. Tassa 19.000-iisimariarlutit 10.000-inngorput, ikilerujussuarput tassa 9.000-inik. Taamaammat immaqa arlaannik iliuuseqarniarpusi massakkut. Suu, tassa iliuusissatut nalagivaa una soorlu 2030 tungaanut taanna anguniarparput innuttaasut Kalaallit Nunaat tassaassasut timinut, nunarsuarmi timinut tamanut aalatitsinerpaat. Massakkutut inissisimaannarusunnata Siumup immitsinnut inorsilaarluta anguniagassippugut, taamaalilluta ullumikkut meerartagut immaqa pingasut sisamat tallimat ukiullit taamanikkussamut 14, 15, 16 ukioqartut taamanikkussamut timimik aalatitsinerulernissaat aamma anguniakkamut ilaasorujussuuvoq. Jonas Jensen, kisitsisit uku saqqummiuttut tassa 19.000, 10.000. Qanoq tatiginartigippat? Ukiumi ukiumut nikerartorujussuusarpoq, tassani aamma apeqqutaamik ukua kattuffiit taavalu ilaasortaasugut ukiumut ilaasortamik nalunaarsueriaasiat taanna qanoq ingerlasarnersoq, tassa ukua kattuffiit peqatigiiffiillu namminneq kajumissusermik aallaaveqartumik ingerlasuupput, taamaammat suliffiup saniatigut taakkua suliassat assigiinngitsut ingerlattarpaat. Ukiumi ukiumut nikerartorujussuupput, kisianni tatiginartorujussuupput taakkua pisartakkagut. Tassa amerlanerpaarpaartaat ilimagarput taakkua nassiussisartut aamma kattuffiit ukua nammineerlutik rykkerisarput ilaa suleqataallutik. Assersuutigeriarama uanga immineq badmintonertarpunga baanimik immikkut pisinikuulluta. Timersortartuuvunga? Aap, tassa timersortartuuvutit, kisianni immaqa aaqqissuussaanngitsumik timersornermik ingerlatsillutit. Tassa taanna assigiinngequtaa. Ukua kattuffiit peqatigiiffiillu ingerlasut tassa taakkuupput aaqqissuussaasumik timersornermik ingerlatsisut. Taava kisianni aamma innuttaasut amerlasoorujussuit soorlu ilittut immaqa baanimik atorlutik timersortarpaat, aamma taanna timersorneruvoq aamma qujanartorujussuuvoq. Tassa 10.000 akornanniinngilanga. 10.000 akornanniinngilatit, aap. John Thorsen, timersortartut ikiliartorput. Tamanna KAK-minngaanniit malugivisi? Tassami una siullermik aamma oqaaseqarfigilaassavara ukiuni kingullerni nalunaarsueriaaseq elektroniskkinngortikkiartornerani aporfiararpassuit suli atuupput, taamaattumik aamma uagut immitsinnut qiviaannarutta arsaattartut kattuffianni ilaasortarisatta amerlassusiviat suli elektroniskimik pineqanngilaq ila. Taamaattumik aamma nalunaarsortussat suli arlaqarput. Taamaattumik immaqa aamma suli immaqa 1000 missaani amerlanerunngikkunik nalunaarsorneqanngillat. Taama oqarlunga aamma oqaatigissavara, aappi malunnarpoq ilaatigut ikiliartortut. Oqartaraluarpugut uagut futsalimi, futsali nuannarinneqarnermik ilaasortat amerliartortut. Meeqqaniit inersimasunut Old Boysinut tassa Old Girlsinullu arsartorivagut. Taamaattorli maluginiakkat ilaanniippoq, assersuutigalugu arnat ukiut siuliini klubbit arlalippassuit GM-ertoqarnissaanut peqataajumallutik nalunaartartut ukiuni kingullerni ikilinikuupput. Naluara taanna sumi patsiseqarnersoq. Kisianni eqqarsaatigisinnaasakka uani ilaanniipput illoqarfiit mikinerusut. Taakkua qimallugit illoqarfinni anginerusunnut nutseqartoqarpoq. Saniatigut immaqa atualertartut 12. klasseqarallarmat inuit illoqarfimmiinniinerupput. Massakkut 10. klassimi apparnikuuvoq. Taavalu allamik ilinniariartornissamik nussortik. Illuatungaaniilli takusinnaanagu assersuutigalugu ilinniarfeqarfiit, Qaqortoq, Aasiaat, Nuuk. Inuusuttut amerlatsinnerisigut timersoriaat amerlanerulertartut. Taanna ersinngilaq. Uanga takusinnaasakka malillugit. Taamaattumik uagut iliuuseqarpugut soorlu ukiut kingullerni inuusuttut pigiinnarniarlugit, aamma immikkut unammersuartittalernikuuvugut U17, U19. Taakkua immaqa aniinnartussaagalugit pigiinnarpagut. Kisianni taamaakkaluartoq aappi ikiliartorput. Saniatigut aamma tikkuarneqarsinnaavoq, apeqquserneqarsinnaallunilu piffinni assigiinngitsuni kajumissutsimik suliumasut ikiliartorpat. Aamma ukiuni kingullerni malunnarsiartorpoq. Kajumissutsimik suligaluarluni aningaasannguanik takulaarnissaq aamma pingaartinneqariartortoq. Tamakku assigiinngitsut patsisaaqataasinnaasoraakka massakkut kisitsisit taama isikkoqarneranut. Aap, tassa telefonimi peqataasoq Elias inuusuttoq. Qaannat Kattuffianni malugisinnaavisiuk ilaasortasi ikiliartortut? Ja, tassa ukiuni kingullerni ilaatigut aalaakkaasarlutillu ikiliartorput, tassa sinerissatsinni peqatigiiffiit arfinillit ilaasortaatseqarfigivagut, tassani 300 missaanniittut aalakkaasinnaasarput. Kisianni una uaniittarami ilumut taanna aningaasamik ajunngitsorsiaqalaartarneq ilaatigullu aamma suliat aallaavigalugit peqatigiiffilerinerit kattuffilerinerillu ilaatigut taakku aporfiusartut ilumoorpoq uunga oqaasigisaa ilaatigut taakkua qanoq iliorfeqarfigineqarsinnaanerat. Uanilu aamma eqqaaneqartoq arnat ikiliartornerit uagut aamma Qaannat Kattuffianni taanna ilisarisimalluarparput, medaljiat piniartakkagut tamatigoorluinnaq arnani atunngitsoortaratsigit ikiliartornerit aamma malunnarlutik. Uanilu aamma aporfittut uagut isigisarparput Qaannat Kattuffianni uagut nunatsinni taamaallaat unammersuarnerit ingerlattaratsigit. Una ukiorpassuarni ingerlanniarsarisarput AWG-mut isersinnaagutta taava allanaareqattaarneq qanorsuaq ingerlanneqarsinnaasoq ilisimagaluarparput. Ilimagivit taama timersortartut tassa qajartortartut amerlanerusinnaasut AWG-mut iserisi? Taamatut una oqariartuuteqarpit? Ja, tassa taanna imatut siunnerfeqaratta uagut aamma allatut ulli ukiuni aalajangersimasuni siumut isigaluta taava tassa taakkua ukua periarfissarigatsigu allani Issittormiut unammeruaarutaanni uagut aamma allanaareqattaarneq ingerlalluartaratsigu. Taannaagami aamma ukiukkut Issittumi allanaareqattaarneq ingerlanneqartarsimasoq. Taamaalilluni aamma pikkorissorpassuarnik peqarpugut nunatsinni allanaareqattaallaqqissunik. Annerusumilli aporfiuvoq makkua inatsisit allallu aallaavigalugit qanoruna pitsaanerusumik ingerlaqqissinnaasugut. Tassa taanna qujanartumik massakkut nutserneqarlutik ingerlapput, uuma qaammatip ingerlanerani naammassisussaassapput taamaalilluni aamma timersoqatigiit kattuffianni angussassagut annertusissapput. AWG-mi peqataanissaq sooruna taama pingaaruteqartigisoq? Nunatsinni oqarnittut nunatsinni taamaallaat timersuut ingerlanniarutsigu aamma asserluinnaani ipiartuarusaaginnassaaq. Imaappoq anguniagassagut ungasinnerusumik isigigutsigit suunuku aamma soqutiginarnerusoq ornissinnaagigut. Soorlu taamatut. Aap. Tassa Jonas Jensen una aamma oqaatigineqarpoq unnguminngaanniit, Sisimiuninngaanniillu arnat ikiliartorput. Arlaatigut immaqa taanna tiguneqarsinnaalereerpoq. Ja, aamma taakkua uagut kattuffitsinninngaanniit aamma eqqumaffigisorujussuuvoq aamma misissuinerup takutinnikuuaa arnat taakkua timersortartut ikiliartortut. Taamaammat aamma uani anguniagassatsinni siunnerfitsinni taakkua ilanngunnikuuvugut anguniagassatut iliuuseqavinnissamik pilersaarusiamik qanoq angunissaanut pilersaarusiornissaq taakkua arnat amerlanerusut peqatigiiffilerinermi aqutsisoqarnikkut sungiusaatut kisianni aamma timersornerup iluani taakkua peqataatinnerulernissaat ilaatigut aamma soorlu eqqartorneqartarpoq qanoruna arnat kajumissaarneqarsinnaasut uuma kattuffilerinermi peqatigiiffilerinermi amerlanerusut isertinniaraanni soorlu ilaatigut aamma eqqartorneqallattaasarpoq immaqa inatsisit allanngortinneqarsinnaapput malittarisassani pinngitsoorani siulersuisuni arfiniliusuni arnat pingasuussappat assersuutigalugu. Taamaattut suliniutit assigiinngitsut oqallisaasarput kattuffiup iluani aamma peqatigiiffilerinerup iluani. Taamaammat taakkua suliniutissatsinnut aamma arnat ilaalluinnarput. Aamma una oqaatigineqarpoq tassa kajumissutsiminnik sulisut aamma ikiliartorput aningaasallu aamma taaneqarlutik. 2030 tungaanut qiviassagutta amerlanerulersuugunngooq timiminnik atuisut. Una aamma immaqa aningaasat aporfinngorput. Tassa inummit taanna assigiinngilaq. Ilaasa kajumissutsimik suliaqarneq naleqartittarpaat kisianni ilaasa kajumissutsimik suliaqarlutik saniatigut ajunngitsorsiassaqarnissartik pingaartittarpaat. Tassa kattuffiit ilaasa assigiinngitsunik aamma suleriuseqarput taakkununnga immaqa qulliunerpaani suliaqartut ajunngitsorsiassaqartinneqalaartarput kisianni amerlanerpaamik tassa taakkuupput inuup nammineq kajumissutsia aallaavigalugu sulerusussaq. Aamma taanna ajoraluartumik ullutsinni kinguariartorpoq. Nunarput tamakkerlugu, timersornerup iluaniinnaanngitsoq kisianni aamma peqatigiiffilerinerup allat iluani. Taamaammat suliniutit tassunga tunngasut eqaallisarniarsariuartarpagut soorlu kajumissutsimik suliaqarneq kajuminnernerulersinniarlugu, suliniutit assigiinngitsut ingerlattarpagut. Tassa ajoraluartumik sumiiffinniit sumiiffinnut nikerartorujorujussuuvoq. Aamma peqquterpassuit assigiinngitsuusinnaapput kajumissutsimik suliaqarusunnginnermi immaqa inuit qulliunerpaamik inissisimasut taamaallaat ataasiakkaat taakku sulerusuttut immaqaluunniit suliassamik agguaassinnaalluni. Peqquteriarparpassuusinnaapput taamatut aporfiusinnaanera. Tassa nunatsinni pissartanngorniuttarneq aamma sammilaassavarput timersornerup iluaniilluinnaqqinnaarmat. John Thorsen, GM-ertarneq tassa pissartanngorniuttarneq qanoq pingaaruteqartigiva ilaasortannut? Oqaatigisariaqarpoq pingaartorujorujussuuvoq, ilungersorluni timersorsimagaanni allanut naleqqersornissaq, taakkununnga sanilliullunga qanoq inissisimavunga ila, siuariartorsimanerluni. Taavalu aamma timersorneq unammiuaarneruami. Unammisaqanngikkutta taava isumaarutipajaassaaq ila. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq unammersuarsinnaanissaq ila, qanorluunniit aaqqissuukkaluarutsigu kisianni unammersuarneq ilumini taanna pinngitsoorneqarsinnaanngilaq. Ilaasortammi amerlaannarnissaanut taanna qanoq pingaaruteqartigiva GM? Tassa taanna uagut nalilersuinitsinni pingaaruteqarsorigatsigu taamaattumik aamma inuusuttut uniinnartarfianni, 17-it inersimasunut nuunnissamut tungaanut unikkallartarneq taanna pinngitsoortinniarlugu tassa pilersitsinikuuvugut GM-ertartussanngorlugit ila. Taamatut pingaaruteqartigivoq GM-ertarneq. Aap, Sisimiunut periaritta. Qaannamik pissartanngorniunnermi nermini ilaasortassinnut qanoq pingaaruteqartigiva unammersuarnissarsi, ilissi qaannamik unammersuartarassi GM-ernassi? Tassa ilumoorpugut, sinerissami nunat kalaallit nunatsinni kisitta QU-mi unammersuartarpugut, tassa imaappoq qaannamik unammersuarneq GM-i uagut atorunnaarnikuuarput. Uani pingaaruteqarpoq aamma eqqaaneqartoq arnat taamatut tammartarnerani uteqqilaassaguma, uku ukiut inissinneqartartut timersoqatigiit kattuffiata inissittagai 2034-nik. Taakkua ilaatigut inissisimaffigisartagai, ukioqqortusisullu ilaatigut suli utoqqaliartornitsinni inuusussaq qanoruna. Suli timersorneq annertusiartorami ukiut apeqqutaavallaaratik. Taamaalilluni pikkorissut taavalu ukua aatsaat aallarterlaanut unammillersinnaanerat tassani matoqqatinneqartarami. Imaappoq inuusuttut inersimasunngulersut, utoqqasanik unammillersinnaanerat qaangersinnaagunikkit tassaniikkami aamma siuariartorneq. Siuariartussagumalu aamma taakkua unammisinnaanerat aamma unammillersinnaaneq timersornerup aqqani aamma taanna ilaasariaqaraluarami. Aap, tassa timersortartut ikiliartortut oqaatigereerpara. Tassa Jørgen Isak Olsen, Kalaallit Nunaanni assammik Arsartartut Kattuffianneersoq, aperinikuuara, ilaasortat ikiliartornerannik qanoq iliuuseqarniarnersut. Tassalu una tusaalaariartigu akissutaa. Tassa uagut siornali aalajangiutereerparput nunarput marlunngorlugu avinniarlugu Avannaata Kujataa, tassa regionit marlunngorlugit. Taavalu taanna aallaavigalugu unammersuartitsineq imaluunniit sungiusarnerit assigisaallu aaqqissuunniarpagut. Tassalu taanna 31. marts maani katersuulluta eqqartortussaavarput. Qanoq ilisamik siunissarput aaqqissuutissaneripput aningaasat atorluarlugit, meeqqat aamma tassani ila puigornerit. Kattuffiup tungaaninngaanniit meeqqat aningaasalersorpagut annikitsunnguamik klubbit akisussaaffigattut siumullu. Kisianni tassa takoreerparput aamma klubbini qeqqani kisimi taanna aallunneqartoq. Taava allani aamma annertusaassavut aamma aningaasaliisariaqarpugut. Qujanartumik inuusuttortaqarpugut, tulleriinnartunik suli ingerlaqqittartut. Kisianni tassa inersimasunngoraangatta aamma appariartoqqittartut ilaasortagut malunnartarput. Taamaammat iliuuseqarfigisariaqarparput taanna, sumi Kujataani taanna takoreerparput ilaasortakitsuararsuanngornikullu taava iliuuseqarfigisariaqarparput. Tassa iliuuseqarfiginiarneqarpoq. John Thorsen, KAK-minngaanniit aamma takorloorneqarsinnaava nunarput marlunngorlugu avinneqarnissaa? Uanga isumaqarpunga, uku kattuffiit ajornartorsiutaat assigiinngitsut. Uagut oqaatigisariaqarparput illoqarfiit tamaasa. Taavalu aamma nunaqarfiit amerlanerpaartaat taakkua ilaasortaqarfigaagut. Taavalu taanna amigaatiginagu timersuutitta atunnginnerani. Kisianni tassa aamma massakkut iliuuseqarfigivarput ilutsinni. Tassa imaappoq GM-iinnaajunnaarluni kisianni nunap immikkoortuini pissartanngorniunneq massakkut ingerlatissavarput. Taakkuusussaappullu unammersuarfiusut annersaat. Ila. Avannaani regioni, Qeqqani regioni, Kujataani regioni. Taavalu aamma Tunumi regioneqarsinnaalluni apeqqutaalluni, qanoq amerlatigisut klubbit peqataaniarnersut nammineersinnaapput imaluunniit ikippallaarpata Qeqqani regionimi ilaassapput. Massakkut futsalimi pisussami ikippallaarmata taava Qeqqani regionimi ilaasussanngorput. Taakkua pissartanngorniuffiussapput, tassaassallutik pilerigineqarnerpaat tassa siunniunnikuuarput taanna. Pilerinarnerpaassapput taakkua unammersuarfigissallugit. Taavalu taakkua naggaterumaarpagut Final Siximi taallugu. Ajugaasui taavalu marlunnik ilallugit. Taakkua aamma naggasiutaasumik unammersuartinneqassapput. Taamaalilluni aningaasanik sipaarnissaq eqqarsaatigalugu. Ilaatigut aningaasanik sipaarnissaq ila, uagut aaqqissuussatsinni aaqqissuussaqarpugut ukiup ingerlanerani illup iluani arsaatsitsinerit, taavalu aamma silamut arsaatsitsinerit, piffinni assigiinngitsorpassuarni arsaatsitsinerit ingerlanneqartarput. Tamatigullu arsaannik ataaseq dommerinik minnerpaamik pingasunik pisariaqartitsivoq. Taakkulu illoqarfinni ataasiakkaanni pigineqanngippata. Taava uagut assartortariaqarpagut ineqartinnerat ilaatigut klubbit akilertarpai aaqqissuisut, ullormuussiaqartittariaqarpagut kampit ataasiakkaarlugillu aamma saniatigut honorarimik tunisarlugit. Taamaattumik unamminerparpassuanngortarput ukiup ingerlanerani. Taavalu aningaasartuutit aamma amerlatigalutik. Kisianni aamma regionikkaalerutsigit, angalasarnerit ungasissumut immaqa taakkua ikilissapput. Kisiannili nunap immikkoortuini katersuullutik. Immaqa peqataarpiarneq ajortut peqataanissamut chanceqarnerulissapput uunga ungasorujussuanngitsumut angalagaluarlutik. Una siunertaava ilaasortat amerlanerulernissaannut? Ilaatigut aamma taanna siunertaavoq, kisianni aamma una siunertaavoq amerlanerpaat arsaatsinniarpagut klubbit. Futsal eqqarsaatigigutsigu klubbi ataaseq 12 arsartitsisinnaavoq. Imaassinnaavoq 30 arsartoqartut ila. Taavalu aamma nunaqarfimminngaanniit illoqarfimmut soorlu Uummannap eqqaamiut Uummannamut angunniutissapput. Taakkulu anguttui Ilulissanut kredsmesterskaberiarlutik. Taamaalilluta arsaannerit amerlasoorpassuit tassa pilersiniarsarivagut, neriuppugut taanna tigulluarneqarumaartoq. Jonas Jensen, nunarput isorartoorujussuuvoq. Immaqa taava piffissanngorsimavoq uani Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffiata siulittaasua taama oqaatigaa nunarput marlunnik avilerlugu. Immaqa taanna aqqutissaasimassaaq amerlanerit unammersuarnernut immaqaana timersorninnut peqataasappata. Tassa unngattaannguersaartorujussuarmik eqqaavaa kattuffinniit kattuffimmut taakkua aporfiusartut assigiinngitsorujussuupput. Tassa uagut kattuffimmi uani allattoqarfimmi ingerlavagut taama oqartussaanera tassa demokratisk spilleregler atorlugit. Taamaammat taamatut allannguisoqassapput tassaapput taakkua kattuffiit aallartitaat taava timersornermi siunnersuuteqartussat. Kisianni assut torrapput taamatut kattuffiit ukua aningaasat pisartakkatik aallaavigalugit eqaallisaanik taamatut assigiinngitsunik sulerutsinik pilersitsiortortut. Tassa ajoraluartumik nunarput nunatsinni angallannerup aaqqissuussaanera immaqa timersornermut siuariartornissamut aporfiit annerpaartarisarpaat taakkuummatami aningaasartuuteqarfiginerpaarpaasartakkagut uagut timersornermi aallussisut. Taamaammat assorujussuaq torrappoq KAK-kkut TAK-lu taamatut suleruisoqalernerat. Sisimiuniittortarput Elias Ole. Tassa ilissi qaa oortarpusi ataatsikkut tassa. Immaqa ilissi annertunerusumik ajornartorsiuteqanngilasi unammersuarnerni, unammersuartitsinerni? Ja, tassa unammersuartitsinerni sinerissamiit tamaviisa imaappoq regioni ataatsitut isigisariaqartutut pisariaqartipparput pissutigalugu ukiup ingerlanerani peqatigiiffiit orninneqanngikkaangamik unittarneri ilisimalluaratsigu. Unali regioni marlunngussappat imatut siunertaqarnerput allunaariaqartarneq eqqutissallugu AVG-mut taava regioni marlunngortariaqassavagut. Imaappoq marlunnik unammilligassanik pissanganartunik taamaalilluni saqqummertoqassaaq. Tassunga anngussinnaaguma taava uani aamma pointinik naammattunik pissarsisariaqarpunga. Taava taamaalilluni aamma inuusuttut meeqqallu aamma unammillernissaat suli ungasinnerusumut isikkoqalissaaq. Uagutsinnut taanna soqutiginartorujussuuvoq, tassa taamaallaat taanna taperserneqartarneq ilaatigut timersoqatigiit kattuffianninngaanniit taanna amigaatigivarput uagut. Amigaatigineqarpoq naatukullammik. Jonas, taanna qanoq akisinnaavigit? Tassa taamatut anguniagaqarniaraanni tassa ammajuaannarpugut oqaloqatigineqarsinnaavugut, taava akornatsinni isumaqatigiikkumaarpugut sunaana anguniagaq taanna anguniakkat angunissaannut qanoq ikioqatigiilluta angusinnaanerlugu. Tassa piffissaq ingerlapallappoq. John Thorsen, soorlumiuna 2030-mut piviusunngorsinnaarpasitseq nunarsuarmi aalanerpaanissarput? Aaqqissuulluaraanni qanillineqartorujussuusinnaapput anguniakkat. Taamaattumik uagut sapinngisarput naapertorlugu iliuuseqarniarumaarpugut aasiit, nutaamik eqqarsartariaqarpugut aamma nassaarissajunnaarsivarput suussanersoq. Ilissi, Jonas Jensen. Immaqa assut tamarmi isaappasi? Tassa assut tamarmi isaappugut, taamaattumik massakkut soqutigisaqatigiiffiit assigiinngitsut tamaasa tikillugit qanimut oqaloqatigisaqattaarpugut kiinami kiinnamut oqalliseqatigalugit oqaloqatigalugit kommunit, namminersortuartussat, kattuffiit, peqatigiiffiit, suugaluartulluunniit atuarfeqarfiit, meeqqerivimmi allaat tikillugit massakkut uuma anguniakkat angunissaannut paasissutissanik katersinitsinni tikittaqattaarpugut. Naamik, isumalluartorujussuuvoq taassuma angunissaanut. Aamma angunissaa upperaarput. Aap, tassa ingerlapallappoq minutsit, tassa oqalliffik ullumikkut ingerlanneqartoq tamaanga killeqarpoq. Qujanaq peqataasusi Jonas Jensen, John Thorsen, oqarasuaatikkullu Elias Ole inuusuttoq. Eqqaamallugu una aallakaatitaq unnugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut KNR TV-kkut aallakaatinneqassammat. Oqalliffik tulliani aallakaatiteqqissaagut pingasunngorpat. Qujanaq tusarnaarassi isiginnaarassilu, qujanarlu maani peqataasusi.